Parivartan asorkar pen keduk kelakdet arat atum aphan kepanongpi PMAY-G ahemso kekim kasa-oi heno-et. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Lower Amri Terang Nokor arong Kare Rongpharpi aphan kepanongpi PMAY-G ahemso Parivartan asorkar pen kepipon ahem kekimpi kasa-oi thektik ajok amethang methang amatsi kangrai-et pen ajok ahemso kelongvek abangphi pen ning kangsamse chepaklangponlo. Kare Rongpharpi pen pherangke thengno kepachinipon ateng ke sai keklempi atum sangti setame ingkrungkre lapen cement setame kepajum hek pen ajoksi laso ahem ingrai nangkoklo pusi alangli ahin pen jongpon. Athe sangti ingkrung nangji puta thandunlo bonta arju vangve pusi pachini. Lasonsi contractor Bida Tokbi lapen head mistri Prodip Rongphar pen kekimpon PMAY-G ahemso kekim kasa-oi thektik pen ajok amethang methang amatsi kangrai. Lasi lapuson a-contractor abangphu lapen amistri atum aphan non apor kaike Karbi Anglong arat ning kachetheklong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Diuphing Maslai atum kopi akangsai pihaiji. Athe lapuson asai keklem ke kopulo, keduk kelak arat atum aphan kerap kepiji kalisi monit apransi karmut thuji asonsi nangmandetlo. Athe ke non ason asabak atemon kevang jongsi amethang methang kangrai pulote ahem tangdet pusita kosonsi kedo haipo. Lapen jongsi lapusonsi klemjilang pulote mo labangso ahem pen kopine kesung kachetong nang dokok pulote kethe kiding atumsi adai che-en nangji pusi hemso kelongvek abangphi pen pherangke athengno ningjepon. Lapen prapjin pen puthot nangchesalokpi nangji puta contractor lapen head mistri atum aphan pherangke athengno pen pachinipon. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Daily News. Itum aphan nangkachohang ke nangpaklangji pu neli lalo, athema neliphan nangkerap sorkar pen nangkepi ahem. Nangrap ke nangraplo, nangpi nangpilo, ning samjinlo nelita. Ning thethelo. Athema voiphit sitame nangrap pusita hala nangkekimpi atum, amistri atum, abang neliphan nangkekimpi ahem abang ke ahem nangkimpi pamesen sedet. Lasi nanglangdun pitha pusi nanglitum aphan nangkechohang. Lason ahem pulote koson amethang amat la non kimdet pen irui ta plengplelang. La havar kapangni anta irui plengplelang. Alanglitum hem chedam cement avedet pu amatsi alangtum hem chedamruklo. Chedamruk aphi ke ni nithom verlang. Arpong chirulaplo. Arpong amena amatsi chirulaplo, la non arve janglo. Ni nithom arve janglo. Arve kejang ta ma amethang amatsi klurup kluruplo. Anke mo ahem tangdet ta kosonlo neli ke kedo haipo. Neliphan hem nangkerap kali. Neli ke kedoji ahem arlo kedoji anta neli ke neli pran aphan ta chiphere do. Lasi nanglangdun tha pusi nanglitum aphan nangchohanglo. Amistri ke, amistri la head mistri ke komatlo? A head mistri ke Prodip Rongphar. Ahin Pator. Lapen la nangkimpi a contractor amen ke son? Nangkimpi a contractor amen ke Bura Tokbi. Ante laso hem? La non lom arve kejangsi kangrailo, la tumi dap alomsi kangrailang. Ante latum la ba? Sangti ta ingkrungkrelo, ajat ta ingkrungkrelo, lapu amatsi klemdetlo pulo, sangti ingkrungkroi nangji pu ta pudunlo. Choklo, ni ingkrungkre ta melo. Lapen cement kapajum ta nanglitumsi chechinilo pu sitame nanglitum anong ta mesen nangji-ik. Keklemlo pute pamesensi klem nangji. Mesenlo pute anong ta nanglitumsi mepo, nanglitum keklem atumsi nanglinong mepo. Apot pamesen nangji lapen neli kedo abang ta phere joktot nangji pusi neli pudun ahem. Nangli aklong ta tini an si vetlo kipi. Aklong ta. La aklong tini an si pilo amatsi la non a arset pen pachar nangthirlo, ahem la theklonglo ke mati. Te laso ahut, hala bhim pi nangji puta pudunlo. Lahai ke nahok ta pipelo ni, bisa nangthakronglo. Cholo.